Mějachmy we wójnskim času, wězo to bě přińdźe młoda němska wučerka a ta hraješe akordeon a wězo tež hudźbu podawała. A to bě, no, ta hudźba akordeonowa, to bě něšto wuwěrne za nas. A potom mějachmy jónu spěwanje na cenzurje. A běch ja tež na rjedźe doprědka přińć a mój najlubši spěw zaspěwać. Kotry je to był, to ja wjac njewěm, ale wuskočiła jo jedna štwórtka. A to bě za mnje tajke znamjo, wot toho časa ja wjace spěwał njejsym. Bože, nic, to by mi tak fatalne, njepřijomne było, nihdźe we zhromadnosći, hdźež je so spěwało, sym ja němy sedźał.